Ibungo, mama mapa aikoina pamjaba nupada thajaduna luhongnaba hotnarubani. Thoina nangbu yamna nungsijarubana aikoigi aningbada apanba oire. Kari, aikoibu tola tarabani siro. Isasidine mi oina makanna honagada. Aikoigi si taibung mapu leiridana. Aduga aina maga koinaba. English ta harga girlfriend khangaba. Nungsidiba. Madumadi ibemagi yam chumba khongthangni. Abo, ai sai thanda wakal khanjabagi matam khajitang pibiyo. Aina hayeng leibeda nungaigadaba nupa khanbagi right to di aingona pibam thoktabro. Aina madu tawda yade haibadu madi mazu mapung marai phara abani. Wakhan khanjaba ngama abani. Atiyada thokliba thasibu aina pami nungsi haiduna karamna inaktak thamgodribano. Yengjaba natana.